Ullumikkut sapaassuit pingajuanni juullinngilaattaa kulturip illorsuani maani Katuami Kalaallit Nunaata Radiua, tassa isiginnaartartunut naalaartartunullu juullimi pilluaqqusinissaanut tikilluangaaritsi. Uanga Ivinnguaq Stockhøjemik ateqarpunga. Uangalu Andrea Christiansen. Aallakaatitsineq aallarnerlugu tussiaqatigiinnitsinni atorparput nunatsinniit qaammaqqut tarrilluni. Taassuminngalu tussiusiortuuvoq Andreas Hassen. Nipilersorlunilu aallarniisoqarput Glenn Møller. Tassalu akunnerup ataatsip iluani aliikkusersoqatigiillutalu tussiillattaarumaarpugut. Siullermillu ukioq manna saqqummersitseqqaartut nipilersoqatigiitsiu tassaasut Pernille Kreutzmann aammalu Evik Larsen. Taakku siulliullugu atussavaat H.F. Jørgensen taalliaa aamma H.C. Simonsenip erinniaa Illunnguaqarpoq. Tulliullugu atussavaat nammineq taalliartik erinniartillu Aanannguaq. Tiu takanna. Illunnguaqarpoq tappavani savaatit inissara taanna. Meerannguaqarpoq taqqamani tamarmillu kutiga taanna. Pulaarta iserta nuannarisarsissuugut. Tamassa tamarmik nuannararararata. Pulaarta iserta nuannarisarsissuugut. Tamassa tamarmik annaffigisassattuai. Matorsuirammarmata matuersat isaappat aqqutissannit tikkussisoq. Anoranguaq kiinannut apuummat nutsavilerfanneri malipput. Alianai, alianai, qunujuneri. Alianai, alianai, qungujuneri. Paqqusimmat ammaatinnga matuersaaserfimmut naammammat. Siorpaa Nipilersoqatigiitsiu Pernille Kreutzmann aammalu Ivik Larsen, pattaateqqilaarniarsigit. Maannakkullu pisortarput KNR-ip pisortaa Karl Henrik Simonsen oqaaseqalaassaaq. Karl Henrik, takanna. Qujanaq. Ukiumoortumik KNR maani kulturip illorsuani juullerpalaartitsinissaanut tamassi maani najuuttusi aammalu sinerissami TV-kkut raatiukkullu naalaartut tamaasa maani tikilluaqquakka aammalu tamassi pingajuani tamassi pilluaritsi. Ukioq ulapaarfiusimasoq naammassiartuaalerparput maani Kalaallit Nunaat Raatiuani aammalu ukioq pissanganartoq pilersaarusiorlugu tassa aamma naammassilluinnalerparput. Aappaagu aallakaatitassat pisarnitsitut raatiukkut TV-kkullu amerlasuut ingerlateqqissavagut, kisiannili aamma immikkooruteqassaaq aappaagu ukiup ingerlanerani pisussat annertuut pingasut isumagisussaagatsigu. Tassa upernariartornerani Arctic Winter Games akilinermi ingerlatissavarput TV-kkut raatiukkullu aamma aallakaatitsisarluta. Taavalu aamma aasaru ullorsiornerup nalaani Amerikap nunavittaaninngaanniit tikerissapput inuppassuit angutit arsamik arsarlutik angunniunnerat silarsuarmi pissartanngorniunnissamut aappaaguagu. Naggataagullu aamma minnerunngitsumik aappaagu qinersinissaq aamma nukinnik annertuumik tigooqqaasartoq ingerlattussaassavarput, taannalu aamma qilanaarutigaarput TV-kkut raatiukkullu aallakaatissallugu. Maani periarfissat iluatsillugu aamma qutsavigerusuppakka ukiup ingerlanerani maani Nuummi sinerissaminngaanniillu raatiukkut TV-mullu aallakaatitsisartut aammalu aallakaatitassiortartut annertuumik suliaqarlutik ullut tamaasa nuannersunik pikkunartunik quianartunillu aallakaatitassiortartut tamaasa qamannga pisumik aamma piffissaq manna atorlugu qutsavigerusuppakka. Nalunngilara ulapputtorsuususi, tassami juullilivippoq, sapaatip akunnerinnanngorpoq. Aammalu sapaatip akunnera tulliani ulapputtorsuussasusi qularinngilluinnarpara. Naggataatigut qutsavigerusuppassi tamassi aammalu juullimi ukiortaassaminut pilluaqqullusi. Pingaartumik maani najuuttut, TV-kkut isiginnaartut, kisiannili aamma inuit assigiinngitsunik peqquteqarlutik ilaquttaminnik najuussinnaanngitsut, ilai peqqissartut neriuppungalu tamavimmik aamma ajoratik peqqissilluarlutik uterumaartut. Taamatut naatsunnguamik tikilluaqqusereerlunga neriuppunga akunnerup tulliani ingerlasumi uani nuannisarluarumaartusi, juullimilu pilluaritsi. Erinarsoqatigiit angutit tusarnersorsuit Qissiakkut appinnialerput. Taakkulu atorumaarpaat juullimut qilanaarneq pigaara. Qissiakkut takanna. Nipilersoqatigiit Qissiat, qujanaq, kingusinnerusukkullu aamma tusarfigeqqikkumaarpagut. Maannakkut avannarpartilaassaagut, tassani Sisimiormiut, atagu takusaqarfigilaariartigit. Decembarip arfernganut utersaalaassaagut. Ukiorpassuanngortuni ileqquuvoq Sisimiuni utoqqaat innarluutillillu kommunip aaqqissugaanik juullilernerani katerisimaartinneqartarlutik. Ileqqoq 1980-ikkut naajartornerannili Sisimiut kommuniusimasumit aallartinneqarsimasoq. Borgmesteri, ataatsimiititaliap ilaani siulittaasoq, kommunillu sulisui peqatigalugit utoqqaat innarluutillillu ualip ingerlanerani tussiaqatigiittarlutik eqqissillutik aliikkusersorput. Soorunami utoqqaanngorluni ila tamakku utoqqaqatigiit ilagalugit aamma soorunami immerneqartarneq tamanna assut qiimmassaatigisarpara uanga. Pilluarnartaqaaq utoqqanngorluni. Taamatut katerisimaarfissamik tusarlerneqarluni ilaa. Aamma inuppassuit ilisarisimasat toqqat takullugit aamma nuannertarnermik. Taanna pissuseq atulersimasoq qangalili massakkut ulloq manna tikillugu atuuttoq. Nuannersupiloorujussuuvoq akuuffigilerlugu. Utoqqaqatinnguagut taamatut ilagalugit ulluinnarni takukulasanngisagut ilaanneeriarluta ilassisaratsigit takullugillu. Ilassillugit eqqartueqatigiiffigatta assigiinngitsunik pisarsimasunik. Siullermik juullisiortarput tuppikani. Ila tamulugassallu allarpassuillu kaffitiit tamakku pisarpaat. Massakkut kaffisuinnarpugut, ajup kaagillu allallu. Nuanneqaaq kisianni. Misigisama annersaraat massakkut taappikaniikkama oqaaseqartitaagama aatsaallu inunnut taama amerlatigisunut oqaaseqarlunga. Tassa utoqqaat siunnersuisoqatigiivininngaanniit kommuniminngaanniit qinnuigineqaratta oqaaseqassalluta. Tassani oqaaseqarnera assorsuaq qutsatigaara. Inuusukkallaratta meeraagallaratta ikinngutigut najoqqilerlugit. Aappariinnerup nalaani uagutsinnut ilisarisimajunnaartutut periarluta. Utoqqarmut naapeqqilluni tamanna nuannertorujussuuvoq. Takkuttarput eqqarsaaterpassuit ila tamakku qanga pisimasut. Eqqarsaaterpassuit atortarpakka maanusikkut tamakku maqaasinartorujussuupput. Soorunami maqaaseqartarpugut tamatta juullileraangat ila soorlu qanga utoqqaat ilagisartakkagut aamma amigaateqalaarpugut soorunami. Ingasammik aleqara ila eqqarsaatigaara uanga ilaajuaannarmat utoqqalilluunniit kisianni ilaasinnaajunnaarnikuulluni tappikani najuutinnginnera assut maqaasinarpoq. Qilanaartarpugut aamma tussiartinneqartaratta. Taamaaseriarluta orpilianngikkaluarluta kaffisoqatigiilluta aliikkusersoqatigiittarpugut. Juulli soorlumi qilanaarnarnerulertartoq uanga tissiini paallartikkaangalli aallartinngitsorli kisittarpakka ullut juullimut. Sisimiormiunut qujanaq. KNR TV-kkut raatiukkullu ukioq manna aallakaatitatigut assigiinngitsunik pisorpaaloqarpoq. TV-mi pisut ilagaat Islandi suleqatigalugu avannammut sanilitsinnit aammalu sinerissatsinniit allat aallakaatitassiarpassuit amerlanerusut Kiisalu kulturimut tunnganerusut isiginnaagassianik nipilersornermillu imaqartut. Raatiukkullu aamma assigiinngitsorpassuarnik ukiup ingerlanerani pisoqarpoq. Ilaatigut eqqaasinnaavara ukioq manna raatiumi sammineqangaatsiartoq, tassa juunip 17-ianni unnukkut kalerriisoqarpoq. Uummannap sulluani tassaarsuaqarmat Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu qimagussuunneqartut. Pisoq tamatsinnut annilaartitsivoq. Eqquaasullu juullimi nukissaannik tunineqarnissaannik neriuutigisigu. Ikioqatigiinnikkut, qinoqatigiinnikkut tapersersoqatigiinnikkullu juullip kialaava eqqissinarneralu misiginiassammatigit. Nunatsinnut taama pisoqarnerani sineriak taama annertutigitillugu qisuariartut amerlasuut sukkasuumik qisuariarnerat ikioqatigiinnerannilu ataasioqatigiinneq tassani anersaarput malunnartorujussuuvoq. Qanortorlu tamanna aamma ulluinnarni attattuaritigu. Maannalu tussiaqatigiissaagut, atussuarput tyskit erinaataat H.F. Jørgensenip tussiusiaa Qaammarpoq nuna. Qujanaq. Maannakkullu inuusuttunnguit arnat marluk tusarnerluinnartut tusarfigissavagut. Tassaasut Malu aamma Rita Falk Petersen. Taakku marlunnik atuissapput. Siullermik atussavaat Erwin Berlinip taalliaralugulu erinniaa White Christmas, Eigil Petersenip kalaallisuunngortitaa sinnattoraara juullilersoq. Taanna pereerpat Jonathan Petersenip taalliaa Frans Gruberillu erinniaa Juullimi qiimasuttut atussavaat. Juullimi qiimasuttut inngilin qilammiut paradisimi. Juullerput qimanarli maaniimmat Jiisusi nersutatsininaaniittoq eqqississutissaalersoq qanoq annaaqqutigu, qanoq annaaqqutigu. Juullerput eqqissigit maaniimmat Jiisusi taanna pillugu tussiarput inngilin nuannarisut tussiutat pilarput. Tussiutat pilarput. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Sinnattoraara juullilersoq. Malu aamma Rita Falk Petersen, qujanaq. Atagu nalunaaqutaq imaasereermat maanngartut Katuamut takulaarsinnaanerpagut. Qulliit aaqqilaarsinnaavagut. Maani uku isersimasut takulaarusullutigu qulliit una sakkortunermi aamma. Aajuku. Ja. Aalatererusukkussi sinerissami ilaquttassinnut ikinngutissinnullu tamaani najuuttusi. Jee. Qujanaq. Nipilersortut. Aamma tassa nipilersortut aatsaannguaq tusarfigitsiakkagut tassaapput. Ja. Nipilersortoraagut tumerparpaartuuvoq Steen Lynge. Bassertuullunilu Tikken Jacobsen. Kiisalu pattattoq. Ja, pattattuuvorlu Glenn Møller. Taavalu aamma Kasper Mathiassen, guitarertoq. Maannalu erinarsoqatigiit qupannavaat, marlunnik atuissapput, siullermik A. Taarmi Issingaartumi tulliullugulu atussavaat Asanninnerup pilluaataa. Qupannavaat takanna. Aamma. Erinarsoqatigiit qupannavaat, qutsavigaagut. Maannalu kujammut, tassa Qaqortumiit takusaqalaassaagut. Qaqortumi Ajarsivasimmi utoqqaat illuata nutaartaani najugallit. Ilaquttatik peqatigalugit decembarip arfineq-aappaani juullilernerani qiortaaqatigiillutik unnussiuaqatigiipput. Uanga Aallivitsarmiit aamma juullimi pilluaqquakka. Juulliartuarnissaannik kissaallutik. Nunaqarfimmiittut tamaasa juullimi ajunnginniarpamik kissaallutik pilluaqquakka. Taamanikkut aamma juullikkunni peqqinnissarput kissaatigerusunneqaaq. Ja. Tamassi juullimi pilluaritsi. Tassa uanga maanngartarpunga ukiut tamaasa anaanara maaniittalermat maanga Nuumma qiortaatitsigaangatta ornittarpunga. Nuannertaqaaq katerisimaaraangatta ilagalugu. Aamma kissarteqarluni kaageeqartarami. Nuannertaqaaq. Ja, qiortaavunga uanga, uummataasalerpunga. Uummataasalertarami siornatigut aamma, ruusaliortarlungalu. Nuannertaqigami ilikkarlugit. Taava Uummannamiit ernittara Kristiani. Juullimi pilluaqqusukuluuara. Qilanaarluni tungaanut juullisiissasut. Aamma Sisimiuniit panigaa. Susanne Arnarulunnguarlu. Aamma inuulluaqqoqaakka, neriuppunga juullisiortuassasut. Uanga tassa qiortaaleraangama susoqassagaanni orniinavittarakku. Juullikkunni tamassi pilluaritsi. Tassa illorma aggeqqumunga Salu Mathiassen ornikkakku. Ja, unnussiuarnerani pernarlunga ilinniarujoorpara utoqqarni. Aamma utoqqakasinnguamik. Tamassi unnussiorluarisi qujanarlu. Ilaquttakka sinerissamiit Qaanaarmiit Qeqertarsuarmiit Nuummiit tamaasa paajaarpakka. Qaqortormiunut qujanarujussuaq. Maannakkullu erinarsoqatigiit Qissiat Charlotte Lund Mølgaard peqatigalugu atussavaat So This Is Christmas. Takanna. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and the new one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear one, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas for weak and for strong, for rich and the poor, the world so long. And so this is Christmas for weak and for strong, the little and great. Let's start on the fire. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas. What have we done? Another year over, and the new one just begun. So happy Christmas. We hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. War is over if you want it. War is over now. War is over if you want it. War is over now. Qissiakkunnut aammalu Charlotte Mølgaardimut qujavugut. Taamaasilluta nalunaaqutaraasiit ingerlapallannermut akunneq iluitsoq naammassigaluareerparput. Tassa KNR-ip ukioq manna TV-kkut isiginnaartartuminut raatiukkullu naalaartartuminut pilluaqqusutaa naanialissavarput. Maani nipilersortunut, erinarsortunut, tussiartusilu ilissi tamassi qutsavigingaarpatsigit. Naggasiullugulu tussiaqatigissaagut, atussavarpullu Rasmus Berthelsenip tussiusiaa Guuterput. Taamaalilluta KNR-ip tusarnaartartuminut isiginnaartartuminullu pilluaqqussutaa naangajalerparput. Qujanaq raatiukkut TV-kkullu isiginnaartusi tamassi tusarnaartartullu tamaasa. Uummammik pisumik juullisiorluarnissassinnik tamannguassi kissaappatsigit. Qujanarlu. Qujanaq.